internet he encontrado que para la tos de las perreras lo mejor es un collar de limones. Pero creo que si le pongo más limones van a ser más grande que el perro. Esto es lo que le he hecho. A ver, Rose, ¿te gusta tu collar? Yo prefiero darle un poco de miel y un chorrito de limón para que se le vaya. Que esto creo que no va a funcionar. A ver, mi niña. Con esto no creo que puedas caminar, ¿a que no? A ver. Di adiós.